Унӑн ӗҫӗсене хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те аван пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер училищинче Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗн Анатолий Рыбкинӑн «Тӑван килӗмӗр Чӑваш Ен» ятпа курав уҫӑлчӗ. Иртнине асра тытса паянхине ытларах юратма, хаклама вӗрентет вӑл. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ваҫликасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Рыбкин Шупашкарти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӑсталӑха малалла туптаса ҫӗршыври чи сумлӑ Репин ячӗллӗ ӳнер академийӗнче пӗлӳ илнӗ. Унтанпа Питӗрте пурӑнать пулин те тӑван тӑрӑха час-часах килсе ҫӳрет. Пӗлӳ кунӗнче хӑй вӗреннӗ училищӗри студентсемпе тӗл пулма, курава уҫма ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ тет вӑл. Анатолий Петрович питӗ патвар таса чунлӑ, питӗ пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Вӑл хӑй Санкт-Петербургра пурӑнать пулсассӑн та хӑйӗн Чӑваш Енне, хӑйӗн чӑваш ялне, хӑйӗн халӑхне питӗ юратса хӑйӗн ӗҫӗсенче кӑтартать. Сӑнарсем урлӑ, пейзажсем урлӑ, чечексем урлӑ. Кураври произведенисен пысӑк пайӗ ӳнерҫӗн тӑван ялӗпе, унӑн илемӗпе, ҫут ҫанталӑкӗпе, ҫывӑх ҫыннисемпе ҫыхӑннӑ. Амӑшне халалланӑ ӗҫсем те чылай. Ну, ман пурнӑҫра хамӑн куравсем нумай пулчӗҫ. Пӗр ҫараллӑ ытла та пуль. Пур ҫӗрте те. Кашни хурав хӑйӗн, мӗнле каламалла, хӑйӗн истори пур. Ак ҫак хурав выставкӑна хурава илсе килтӗм. Тӑрӑшрӑм чӑваш ҫӗршывӗ ҫинче ӳкернисене. Вот акӑ кунта картина тӑрать «Анне», «Мама, родительский дом». 3 метрлӑ картинӑна ӳкерме тӑватӑ уйӑх кирлӗ пулчӗ тет ӳнерҫӗ. Мӗн ӳкерессине те маларах палӑртса хумасть вӑл. Алла пир тытса сасартӑк хатӗрленмесӗр ӗҫлеме килӗшет ӑна. Курав Шупашкарти ӳнер училищинче авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Лисицын.